Ana pe ua iai le manatu ua tawhea puru I vai. Wa leo toe ato o toa na mautu ma mamalu le lei. A tatou mea sina. Leanga o leisi le mea sina al tatou atunu o Samoa. O lana ngangana. Ioi. E pe ala o isi a upu ia ua tele na whaapupu. O le alofa. Alu ase se comments fo ilea. O lo le pito a ilalo o le amori moni alofa. Lofa atu. Lofa atu. E ma mafale a wala iona. E isa sau ngā luenga e tau si I fo ile e tu ina ia atoa. Wa mafua iona tau mwhai ave esele a. O le lofa le upu le la ofa na pauale na. O nana mea u whaale au ngā ile a. O le upu sa o a ia Samoa. O le alofa. Ioi. A ua tele na whaapupu u whapena. O le namu Samoa ai. Ua manongi mai. Ua le manongi Samoa. Ioi. O upulana awalane ngalo. Le tula fono le nā o le kalama. I le whaatulanga ina ia. E le ia se sanga ma le ngangana fo I whaapeltania pe ona tōsina iei manato I Samoa o tau au na le fia tau te tala I le tātou ngangana. O le mesilana leanga. Ia, o la e whaapea ua le lei le ngangana whaapeltania. Ia, onga sa oile o le upo lesko inga. O le toi ina la. Ua maliu si ona whaletua I lo tātou atunu I Samoa. Al to ina o lisi leo lua scholarship le atunu na malanga mai New Zealand a onga le ai. Ia to foi le atunu ina wa uma ia lana scholarship alu mafai longa ia o maliu la si ona whalatua. Ia ona mai le lana whanau New Zealand e tausi ai o tele ina malanga umani New Zealand whanau. A koe mawai le ngā le whaalai kiki ar koe inga. Toi mo le isi ana maamusa, le isi ana peu. Ia na whai poi polo lea. Ia al koe inga kenge foi lea. Ia na maua I lunga o le street si ana tisma le tatma le. Ia ua no nofo nei la. Ai ala e whaapea si mawhine. O si toi ina ua matua e whaavale I lona iloa. Ia kalangoa wha Samoa aku o wha Samoa mai le Samoa le wha Samoa le tamaitai ia a ngangu mai I le koe inga ua le ma le lilo I manatu o le mawhine o le koe inga I whaikikeri ngā skolsipi ngā onga lelei e whairo ia kala le koe inga ua ule I lopo le arenga ngana a wha o ngā e malama ilo ta a inga a e ngangu mai ua makwa I ngā muleanga a e wha Samoa mai foi wa kiri ere ngā muleanga o le tūlanga lana o le ue le tātou ngana I nei aso o te le tio a uia I alo ma whanau na soifua I le nei atunu po New Zealand, Australia Sapani ia manisi vaenga o le lalolangi pe Europa a o le Samoa foi le ia sa salu kwa ngiwa ia I Samoa ma tule le tamama le tina e wha mamao tau manu lu mawhali. Sui le sora whangua ma ai saula I ngei pe ua le fia I loa kau kala wha Samoa. Tau mai foi upu Samoa. E pia o le adu le paua a le wili paelo fo le mau e sapi. Ko I ngā kulangalanga o le ae tau mawhai e fisoaswani atuai. Awani I wha angaloina lou wha sinomanga mau tofi. Ina ua e tanga I le ese o pāni keke I le ngia kong. Tātou taltal noa I le winga o le upu o le au porapolanga ngau le asonga fua na se mwai atu nei. A o loo ta oto pea nisi a tātou upu tātou te maua mai whaiva o ngā te whale. E le I mai o na o iai tātou upu ana ta pena. Awa toi mata atu ina iau tā penpenanga te meo mawai. Ia ai ona o le tele o tātou mālo whataltal noina I le nā fwoi vai tau. Ia na le mai ai.
Maria Fatima le vale e fai la utala i le whaafetai malo o le atoanga le nā o la tātou upu Samoa a Maria o le whaafetai ai pia o na u abatua i le temi o mawai e pe ua tele na whaapupu ia ua tapol F ia ma le T wai whaamatala mai la e tangata e malama ngangana le e whaapeo le whaafetai ia o ka ngofa le pawale mea wale whaia sa tatala foi le sa o ili tala to ina talo whaia ta ino ia ai o le whautuanga le nā ma le saafi le nā le si ufonga le tai o fau se i tautua nā ia tātou mea sina ua le mangu i teira ia ona tau mawhai lea e whaapupu whaapena ia leanga e le namu Samoa ia tātou upu ai mese ai nisi foi o tupulanga fau i nei aso ia ua whaapupu o tātou upu ia o le mau le nā le si ufonga le tai o fau e le manongi Samoa Masalo a pasi foi luma fale le sol fanua vane le whaafonga anga Samoa e ngamu le lei mai e le sol fanua ai au foi ne te e o tau whenangalo le anga e a tau whai mai e koke proud o e le pride ngai a te o tau o tau o Samoa ai whaapea o no tau whai tofi o le atunu o Samoa o le pepelo i luma o le atua malan silfanga le melna fau tua tua ila fa penal si fonga le tai fo tau tua na ma uto le anga o le tula fono na o kalama a alua na o konsani ele aiso na leo ele aiso na ele mfai ona e fa leo ina na o konsani peila o fa te tainga le no over tua nei o le fa ele mfai ona e ta ua atoa le tu mai o le fa pe ana o le fa pauala al fa penga ai se vanga na o tu ai le a ona fa le tu ai le i ona fi le fa fe fi fo fu o puna na wa atoa mai o tino mai le upu ai ale ai lo le ale ai le i le ai le o le ai le u e fa leo atoa ina mai ia na ia po le nga foi le ma fai ona saunga o le nga ai fai mai o le nga atoa le na le se vanga na wa ai le a e i o u i au tafo le nga ona mau le upu nga ngi ngongu e o foi le la na le la ia ai foi la le a e i o u ia na mau le upu la le li lo lu ia nga ia o le na o le fa le oina le na o le konsane ai tu mai na o le konsane Faftaya vai io e saulele ya it sounds funny for ngale but o le tau mafai tua le saul si fongo le tai fo ia e vatula na fiso soani le na o me o lo sa afi ai le nei o unanga ina ia tino mai awani avea dato mesina oni mesina male pelepe vane le fa fonga anga sa mo keep it real bro but it's so funny definitely right io e saule leia e fatalo fa ile fatas mai o seu nephew le o misi ia mafuta mai i New Zealand so fo Manuia la ftalinga so fo ina fa ftai a fa pe o e fa fonga mai misi i tau mawhai ankole teu atu le vaenga lea ia kala iaku pe a whai au ia inisi au kama mangisi au kenge fo ia o tau mawhai fa pupu a tātou whai mai e tui inga lai lea e mangongi le lei mai el sol fongua vane le fa fonga anga Samoa o lau a tau ia tātou oi tui wha manongi le leina ia tātou mea
Wa e saulo ko ngā me whapenga e le namu Samoa. Wai o le taisa masama o Samoa lavana a mata mai mai ei learnings the grammar o ngā pālangi a o ngā tuspaia io e mo i le leia asona e mata mea uma i le whalo le whaiwhi au ngā ku ua mea lea o ngā tamaiti a ai whaini nei whi au la iti ia ku kule o i lea o ngā whaiwhi au ngai mau ar kalama e le ngata la o le toi revise ai e lea o ngā whaiwhi au mata upu sa whai lea o ngā pālangi ia e koia o inga i fwoi mamea ia le ola wha le nganga o le tamaititi wha atasi ai ma le kalama wha Samoa ia kalama wha Peritania ma le wha pālangi e mau le wha le aonga o lo aonga i mata upu wha pālangi al kalama ia wha Samoa mau le wha lo le whiwhi au ta ilo po wha pe i ne yaso musu fo e so na ngangana ini tūlanga wha pe na ia le anga e le o malama le atu ngā luenga e kalesia i nei ona po ai momo oe le loto ta te momo o pea ina ia wha au pea le anga a o le whaitau tusi o le tusi o isi nā me le wha pa ole i he ngā luenga nai whaiwhi au ia tātou upula e pe ona iai le e le mai ale leona o tātou tala noina e whaiva o le ngā te whale. E le ala ngā upu le nā e tā ue whapea o le tautai sulu mai vasa. Mai on tātou tala noina le asong fuan se mbai atu nei le mafua anga e whao ngā ina ai le upu o le ngau le au pola. Le pei fōringa mai paua le tūlanga e tātou te whao ngā ina mai loa le upu o le ngau o se mea ua lea o ngā. E ngau lo le ili, ia ua lea o ngā. Ngā ngau se la au, ua lea o ngā. Po lea lama se mea ngā ngau. Ia lea ua umana tātou wā ilia winga o ngā, ma winga tāu o le upu ngā ngau. Ia whatasi e la ma le tū, ma le anga le nā le tātou tunu. I se matai matai mai le isi nu, au a fia wha o ngā lona matai i nei le tātou nu. Ia na iai leo le upu na uanga ngau le au pola ia se li o apa i o i le meo lo whai a wā iai. O lona winga, e le ngau mai i nei na ia leo ngā. I ngau e whaivo le tautua, e whaivo le au auna. Ia ona le whaatino ai loa lea ma amana ia le upu nga ngau ono se tūlanga leo ngā. A ua whaatino i se. E pi e fōringa whatau waa upu e whawhatu e toi ina e whauananga ngana. Ai an tātou i wholo lotoa i e ta pena mai lalo o wingo mea. E sel ka mau a ingo upu na whai e toi ina o le atunu. Se vai voilai lea ngā upu e maua mai whaiwa ngā te whale. O le tau tai sulu mai vasa. Ka akul kako pese lea. Tātou fōi mai. Ia, ona tātou anga i fōi lea e whataltano ina le nei upu. Ia po le hase tino mai au ngā mo i tātou le nei aso. Fia, oh, sole mati.
O leo tūlai mai tātou te mito e fitu minute o na tāne o le tūlai fitu. Mori atu pēr whawhiwhianga au whaipese a wala uto whi tā whaafonga mai sa moa. Ia i le tau whianga iei ma le tau tua whaawau al si ufonga le tai o whau i le nei aso. Aso wharaile i le nei tūlangi. E le manatu a au lia e